Neu tuang Jubilee loi lau mi kau hai ntau thu suang phai za ka da mi tuang ta ne ta ne the. Suna ne anui gu Jubilee loi be gu, anui gu pe phai zu su di be ze, anui suna ne zu keu dai gu de lei. Rawang tong lai kau kum sai. Rasam gene aigum ze sa lei. Ecclesiastes 3 tuang 1 lei 2 kum sai. Ecclesiastes 3 gu 1 gene 2 ge seu ze rang lei. Kandi kapat bamme ram kata ne hei. Kedeiperei ge pat ze bamme leine ze. Rawang rui ti lau mi gan kau pat bam tuang ai. Tingwang ne pei aibe hi ge pat ze bam lei. Puan mi gan nai e. Lungkeu hi lamui lei. Thai bi gan nai e. Chai bi hi lamui lei. Ling gai bi gan nai e. Ling gaibe hi lamui lei. Khoi gan bi gan nai e. Zaine lutua kedaibe hi lamui lei. Kumna Rawang tong la sa mi kumna ram kegui ne hai kamai resiam bam me gan pa bam mi tong the. Rasam ne rangkum ze pat ze bam leine pe dagene pat de lei. Kum ze Aram Aram Dege Baptist Church tuang Diamond Jubilee hini Rawang ne nu lau mi lung kau kahau the. Pau ziegene namai ne Aram Dege Baptist Church gu Diamond Jubilee aize Hera ne peu belung ge anui tâ tei su de lei. Hei kumna mi tuang suangphai hei zai thau lau le na, mi tuang suangphai bang pa hei anui ngai sui na ngai lau the. Aine aipau gu pie paî zu suai lu ze, aipau gu pie paî kang gene, anui haimena ngi mi ze ngi lu de lei. Kumna mi tuang suangphai bang khoi ngai le na, anui suihiam pai na, anui la tau the. Aine aipau gu pie paî kang gene, anui ngi lu ze, anui Hera gu hingnam pelane, anui lu tau de lei. Kumna dau thu kamai nu lau mi lung kha anui hei ngai le na. Aine chuna ane pa ne ngiaibe kang gene, anui ngi lu ze. Kumna mi tuang program Jubilee hini gai na dau thu lui ke lau the. Aipau gu Jubilee ze ze i ze program ze lui de lei. Kum bi zang khur na, Rawang tu thun kum le kezau na. Aine pau ziegene Tingwang du anui tuakeu benai teri ze. Mi tuang suangphai hai, ai re na. Aipau gu pie paî ze i ne. Pu Rawang. Zene pepeu Tingwang. Na pau Rawang. Na Jisu Khrista. A kane bumang than nai zan kau. Zene herui ka'nchibe ziegene. Zai ke lau tong thai. Aize zu keu dai gu de lei. Atau Jubilee luan, luan hai, mai lau zang hai mi tuang flag hai, pastor kau sa se hai. Ado Aram Dege Baptist Church tuang Diamond Jubilee hai, doi ke lau mi suna. Suna ne Aram Dege Baptist Church gu Diamond Jubilee aize, loi aibe tew ze. Songpai zai kai lau kan the. Nane pie pai lei ze zu keu gai da. Hegau le na, doi mi tuang campfire su mi tuang mai de ni kuma ntau lau kan the. Doibe gu campfire tew gu mi ze du ntau ai de lei. Kum zang kru na, Aniu ne au tang ba kum kan sau. Pau ziegene chuna chau chaume hela pat dezaine. Tau lu kami tuang mai ram ta tai. Ntau ai dibe, zaine campfire tui dibe mi ze. Masai kethui de na, kala kethui de na, kakai kakai tang mi tuang mai de dei, sim ta khang lei. Aine kalak leine, zaine zina leine pe ki, ki tat dezaine, chipau gu hemi ze tei lu ze anui ki zua ra de lei. Kumna Ramdeige Baptist Church tuang kala kethui ne hai. Aine, na Ramdeige Baptist Church gu kalak leine ge. Suang a, chang ring a, kumna bam hang thai. Zaine aizene mi tau gum ze, tau ze, pei ze che ring ze bam ra de lei. Kumna na Ramdeige Baptist Church ti hai. Aine, na Ramdeige Baptist Church du ze. Wang ni mi tuang mathang tuang Jubilee. Wang dai rabe, Jubilee. Platinum Jubilee ngan na ra wang ni na, zai ra mi su dio. Platinum Jubilee, tingkum 75 changbe hangge, pei ze Hera ne zu gai ze bam lau. Kumna mi tuang lung kai ra wang kau di bu ne tu na bam ni su kau. Zaine pau lung ga ze anui Hera dage du kim gut nchuk ze, anui taigeu bam ra tew ke lei. Tau tu. Chuna ane. Ra wang ne zai lau mi lung kau. Tingwang ne Hera ne zu gaibe kangge. Ramdeige Baptist Church tuang Diamond Jubilee hai. Na Ramdeige Baptist Church gu Jubilee a ze. Gai ne lui lau thei temi hai. Zaine i ze lui e de lei, sebe. Pu ra guang. Peu Tingwang. Na pau ra guang. Na pe na Tingwang. Anui gu mak than mi zan kau. Zaine herui ka'nchibe ziegene. Reverend T.P. Mordecai. Reverend T.P. Mordecai. Executive Secretary RNBA. Executive Secretary RNBA. Akani mi tuang Diamond Jubilee tuang Chief Guest ai rena. Zaine apau Diamond Jubilee gu Chief Guest i ne. Tau kau mi kang thai. Zaine sa ndu pe kai de lei. Ni gu ina kau ra wang tuang so zang na mi su diau. Haimena dage Hera gu hie kenaibe pei bam pe tei lau.